Assalamu alaikum, hurmatli seyirciler. Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün sentyabrның 10-ı salı kunu. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olup geçken vakalar hakkında tarif etmege hazırmız. Azat etilgen Kreml'nin mübüsleri Oleg Sentsov ve Alexander Kolchenko birinci matbuat konferensiyasını berdiler. Azat etilgen siyasi mübüslerini dinlemege 100'ge kadar jurnalist keldi. Alexander Kolchenko için bu asılında ilk matbuat konferensiyası. Olar azat etiluf için tırışkan herkesке minnetdarlık bildirdi. Oleg Sentsov Kırımga tek tanklarnen kaytmaga azar olganını bildirdi. Gelecekteki planlar hakkında olar çok aytmadı, ama türlü meydançıklarda diğer siyasi mübüsler hakkında aytmaga azır olganlarını bildirdiler. Bunun ile olar apiske alıngan Ukrayin siyasi mübüslerge mektupler yazmaga davet etti. Çünkü mektupler esirlikte olganlarga en mühim destektir. Для любого заключенного. Апыске алынған әрбір кеші үшін мектуплер пек мұйым. Бұ ән еметлі. Бір күн ашамай белесін. Ама мектуплер олмаса, әркес мектуплер беклей. Шын үшін языңыз. Мана пек чоқ адам язайды. Мен әрбірісіне жива бермеге тырышайдым. Мен 2 чанта кетірдім. Бір денесе içinde шейлерім. Икенчісі 22 кило макулатура. Мен бір мектупны біле атмадым. Мен оларны кетірдім. Эдем Бекировға операция yapıldı ve stent koyuldu. Bu haqda UA TV müxbirlerine Feofani xastaxanasında aytып berdiler. Bugün de anda 8 sabah siyasi mobil станционарда tedaviline. Da biri jurnalist Roman Sushchenko ambulatoriya bölümünde reabilitatsiya keçi. Epası mobilsler xastaxanege aqrabalarining beraber yatkazıldı. Ombudsman ofisi Feofani xastaxanasına sabık eserlerine çalışkan mutaxassislar harbiy terapevtler takımını yolladı. Mutaxassislar Kreml hapishanelerinden qaytkan Ukrainlerge adi yaşayışqa uygunlaşmaga yardım edecek. За згодою жінки. Умир arkadaşı ve özü Эдем Бекировның разылығының şimdiki vaqıtta olar bizim merkezimizde bulunganlarını aytam. Bu endovaskulyar kardioxirurgik ameliyat merkezi. O endi diagnostik bakınuvdan keçti. Bazı problemalar var. Şimdi test çereler көріле. Bu koronar damarlar. Ukraina vatandaşlarının azat etülüvü hakkında Rusya tarafının aytışmalar devam etti. Bu yılın sonundan evvel de bir denişif olabilir. Bu haqda Ukraina ombudsmeni Lyudmila Denisova bir Ukrayin televizyon kanalının efirinde bildirdi. Onun aytkanına göre Rusya'da da 113 Ukraina vatandaşı tutula. Onların çoğusu 89 kişi Kırım Tatar halkının vekilleri. Bunun ile prezident ofisinin 4 azat etilgen Kırımlı siyasi mobil Sentsov, Kolchenko, Balukh ve Panovga Kiyev'de daireler satın alıvı müzakere etilgenini bildirdi. Bugünden basta Rus işgalcileri tinchlik rejimini 2 kere bozdu. Bu haqda Birleşken Kuvvetler operatsiyasının matbuat hizmeti haber etti. Düşman türlü granata atqıçlar ve hafif silahını kullangan. Şu cümleden artilleriya atışı astında Bogdanivka ve Katerinovkadaki Ukraina mayecileri kaldı. Ukraina askerleri arasında elak olganlar yok. Yukarı Rada mebusları Ukraina devlet başının vazifesinden uzaklaştırılması, yani impeachment hakkında kanunu kabul etti. Buna ait vesikaga 245 halk mebusu kol tuttu. Kanun aslında bir fraksiya halk hizmetçisi mebuslarının kabul etildi. Diğer mebuslar vesikaga ilk müzakere vaktinde kol tuttu. Ama Riberov'nu başka vakitka kaldırmaga ve düzeltmeler көрсетмеге teklif etti. Kanunda impeachment'ның teşebbüsçisi parlamentның çoğluğu olabilir dep yazıla. Процедура için sebeplerini ise muvaqqat tahqiqat komissiyasi öğrenecek. Bunun ile maxsus prokuror, tahqiqatçılar ve prezident himayecilerinin vekiliyetleri ve statusları kaydetilgen. Ми провели багато дискусій з цього приводу. Bu kanun lehası hakkında birçok münakaşalar oldu. Yani bu maddeler evvelki parlament tarafından kabul edilgen muvaffaqat tahqiqat komissiyalar hakkındaki kanun ya da reglamenti var eken. Ama da bir kere aytam. Bu ayrı anayasada hukuki prosedura. O ayrı kararnamede yazılgan.
Жинайет ишледі деп веселенілген чағына етмеген генчлер үшін реабилитацион ДНФ лейхасының башлатылмасы ве әркес үшін ұқуқи мәселелерге бағышланған бірінші Украина веб-энциклопедиясының яратылуы. Бұянлықларны бедава ұқуқи ярдымы координацион меркезі Киевде олып кечкен ilk халқара СА конференциясында тақдим етті. Система Украинада пейда олғанындан 2 ел ішінде 10-2 миллион киші құланған. Ярдым көстерген офислер сайысы есе 500-ге қадар олған. Илеріде сақатлық олған адамларға ярдымны елештірежек ве топрақ исляты үшін махсус программа ишлепче қаражақ олалар. До нас же приїжджають. Тәҗрибемезне огренып алмак өчен янды дигәр мәмләкәтләрдән дә киләләр. Буның сәбәбе без бедава хукуки ярдәмнең классик модели инкишафында тохтамамагынымыздыр. Яни адамларга адвокат бирелә, дәүләт исә арачы. Юк, без да бер чох бирәбер кеткен сервислар яратамыз вә бу леди украинларның тапалларını канаатландырамыз. Брексит күні 2020 сенесі январының 31-не қадар қалдырыла біле. Бұна айт қануны Бүйік Британия қаралечесі Елизавета II имзалады. Бұл октябрінің сонуна жак Лондра, Брюксель еле Бүйік Британияның Авропа бірлігі тәркібіндің чықмасы аққында анлашманы имзаламағаны олған ки болса, әвел бұл күн парламент тарафындан қабул етілді. Ама Британия баш назиры Борис Джонсон анлашма олса яда олмаса біле мемлекет Авропа бірлігінден октябрь айына чықарajak деп айтмаға девам еті. Бұл енді Брексит күнінің екіншеден аштырылмасы. Башындан о мартның 29-ына олмақ керек еді. Соныр октябрінің 31-не қалдырылды. Енді есе кележек сененің январь айына ден аштырылы біле. Эвел парламенты ватандашларының талапларына ишанып Авропа бірлігі вақтында қалдырмаға давет еттім. Ама мұхалифет вазиетні даяғшы біле деп сая. О референдум вақтында рей берген ватандашларға сайғы көстермейіп, кенеде Брексит күні денештірмек істей. Олар эрафта эсасыз Брюксельде 250 миллион стерлинг бермесіні девам етмеге істей. Урметлі серджилер, бұл дақиқаға бұл сонки хаберамыз әді дадычу хаберлерні сізлер UATV.ua сайтымызда оқи білесіңіз. UATV елі олыңыз өзіңізге мұқайт олыңыз, сағлық нен қалыңыз, ерінға қадар көрішкенде.